taimi ma lava. Ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua i le Afio le Sao, le Afio le Afio Ia, ma paia ma mamalu o suafa i totonu o le malu. Tou te malu i itu e fia o Samoa ma le lalolagi atoa se i tulou. E ala ona motu le pa ua iloa. O au o Toalemai, fautua laulua, le tuamagi a le Atua. A tou silasila, o Toalemai o le sa o le tamāloa le iloa e le nuu le Savaii, se i tulou. Ia. O sau molimau puupuu e faapea, i le olaga o le lomatua lenei. I le vaitaimi o aoao e ulumatua i le fanau, a laulua. O lou igoa pamu na e lauiloa ai, Tuki. Tuki laulua iloa i le taulaga atoa. I le mea lava lea tau pia, aua Ausetalia, talitonu e i ai nisi matutua latou te iloa, o au o le matua ai pia lava i le taulaga. A ua malosi la kona, tifatifa atu ai i le pia park. E oo atu loa i ina, ou iloa e le tuafafine o lou tama lea i tua i le taimi lea o i ai tama i auala laupapa foi lea e savali ai i luga. Ia a savali ai le o gafau i tua i ina, pei lava la e alu i luga i le auala laupapa laulelei. Tama i laupapa e tasi. Ou alu atu la ia otegia au tala. Mai. A foi ua e oga mai. A le oga, fai mo au le oga. Ia na alu atu lea o tali i le maketi ia laulua ta. Otegia au. Le mea lea sa fai le ai pia. Sau a pia. A oo foi la i taimi na, a i ai le vaitaimi na fai lou aiga, aua uma te nonofo ma le teine sa Toalepai, aua le nuu ma tai o Toalepai. O le afafine o le mataia i sa Toalepai, tulou, le lomatua lea e tupu mai. Na ma nonofo lea i Alafua. E i ai le taimi na faalii ai le lomatua i lana fanau. Ou te te i ua ae atu le lomatua i luga o savali. E i se mea ua te fiafia. O e oo mai e ae fai mai. O ita mai lau fanau. Ma nofo lea pe lua aso. O te sau le lomatua. Alu atu foi i Vaimoso o talanoa i sona tuaga. O au lava e fai, le mea lava lea o le pia. E i ai foi taimi e lelei mai le lomatua a oo foi o a o ngā foi mafia ai. E te foi le lomatua o faapea. E o lo mai asi ana whāngau nei. E whainga o te ala ki a te. Ia ona foi lea te whiwha pa, i Vaimoso. O le mea ngā whāngau a pā ia au lomatua ko tino o lo ki whāronga. E pepese tangata e punga mai whāngau a whāngau o lomatua. Ai ma kusina te longa e so'o i puanga ke lomatua. Tanga pau le ko inga fai la fai pese ia so la. Sa pese ko inga ia fai pese ia so la fai tini ko ka ia ko. E la fai pese fa ka fai ko inga la. La fa sa pese le ko ko fai la. E la ki fa. Ka le ia fa ko lo. Lo ko o i fa lo no ko ma ne sa ko fa au. Ka le ia wa ko so lo ko pese. Ko ko sa mo ma ko nga ni ko la. Nō le pale ngā ngā whākai ma whanalo, o ngā ni le whio, sa o nei o nei. Ko ni malu e sese, ngai le whio whakasau, whakasau o si o mako ainga ia ope. Me fue le ainga sa o wheo lo whakasau o i kuai, sa mbea. I mo ki kusina ngā ulei sa mua ko, ia, muia ngā o whiafi. Ia, sui mai Marie, ai sa Polype. Ia. Ia, ia le taleni, ae na tatou o mai, ia, fai tatou ma sui o tatou aiga mai Malie. Seve, Pali'i, Susu mai, Simolo. Aua tou te matafefe, e le matafefe la aiga o Toelupe faamolemole. Ia, o si ou aunty lea e gausovaa mai Niu Sila, ia o le tina ia Alofa, ia Singh, ia o lea ua susu ua saumamao lava e fia auai i toe aso o si ona uso matua. Ia o Itela, Vaa, ia o ia lea o lo o matou nofo nei i le matou aiga i Malie. Ua fai o ia ma faatina i le matou fanau, ua matou foi ua matua oti. Ia, pei o si o matou aunty lea. Ia, o lea matou te faatasi nei i Malie. Ia, o teine ia, teine tino lelei ia, ia o ou uso ia. O au e si ou uso matua la i Ausetalia, ia Lasa, ia lona lua au, lona tolu Alofa. Ia, o le isi vaega e le o omai ona o lo o i ai tuatuagia, ia, ia a o Seve, ia o le isi lea o le fanau a si ou tama. La fai se matou molimau, aunty, ia, ia, tulou lava le paia i se gagana o le a faaaogaina. O si o matou aunty o Tali, sa matou ola ifo matou te le iloa e i ai se tuafafine o le matou tama e nofo i Apia. Ae peitai ua alu alu le olaga, ua matutua ifo, ma o lenei tinā, ia, e pei e vavalalata lava le mafutaga ma si ou tamā. O le toeaina ia Pomare, tulou lona suafa matai sa faasuafaina e si o latou aiga, ia o lana taleni o le kamuta. O le taleni lea sa faasoaina i si ou tamā, ia, lea sa matou feola ai lenei taleni o le kamuta. Matou aooga ai le taleni na faasoa atu e le toalua o si o matou aunty i le matou tamā, ia, lea ua maua ai galuega lelei, ia, faamanuia ai foi fanau i le taleni sa faasoa atu e Pomare i si o matou tamā. O Tali a oo na oo atu i lona aiga i Malie, aua o Tali e matua lava i le fanau a Setu Solomona Toelupe. O ia o le ulu matua o le fanau a Setu Solomona Toelupe. Ia, o Tali la, a oo atu i lona aiga i Malie, na matou tilotilo lava le uiga o Tali. Po o le a lava le leai o se taavale e momoli mai ai Tali Tauese, e le manao lava Tali e pogia i Malie. E fia oo mai lava i le mea o lo o i ai le toeaina. E le manao Tali e nonofo ma lana fanau matou te moe. E pau lava le tali a tala a Tali, e fia oo mai lava i Tauese. Ia, lea la faasolo mai le isi vaega lea aua ne i te i ua tele ina ou tala e feitai au. Ia, tulou le paia. O le a ou molimau lava au ia i le maua mafutaga ma Tali. O au ou te lona lima i le fanau a lou tamā. I le 8 po o le 9 o ou tausaga, a o fai le pikiapo a lou tamā pei ona taua e lou uso matua, e kamuta lou tamā. E masani lava pei se masani a lou tamā, e oo loa i le weekend, e fai mai ia matou o lou tamā na toalua le fanau tama, e uma au lona lima faatoa maua le tama muamua. O matou la, e tamaitai, ia toe taulelea. E fai le maumaga ma le atinae fai. E saua le faalogo e faapea lou tamā i ou uso matua, tapena le toanai, tatou o e asi ia lona tuafafine i Tauese. Matou o mai loa laia, e i ai le uiga o Tali e le i taua e le fanau, ou te fia faailo. O Tali, e ese le fai tuagane. O le pine o lau faamatalaga, maliu lou tamā i le 2000, alu atu Tali. Maliu le isi uso o lou tamā e le i leva nei na maliu e igoa ia Seaga Penita, alu atu foi Tali, sa molimau ai. Pei e foliga mai e fai mea faapito le lomatua i ona tuagane. Ae o le lomatua e pele ia te ia ona uso. O le agai atu la o Tali i Malie i le maliu o lou matou tamā, o nā na ou vaai ina ua ou matua ua 19 na ou tausaga, le mafuta faatasi ma isi ona uso. E ese foi na ia ia ma lona ia pei ona taua le fanau. E loto maualalo, e agamalu, ae e osiosi aiga. E ui lava na iloa e Tali o lena soifua ae na ia i le aiga o lona tinā, ae sa osi atu lava lona aiga i Malie. Ona o le loto vaivai o uso Tali i ou autafa, ae o le tele ia o ni uiga ma ni mafutaga na ou vaai ai le fiafia i taimi na o agai atu ai Tali Malie. Ae pei ona ou fai atu, i lou ia olaga, pei se galuega a lou tamā le agai mai Tauese. I le tausaga e 1998, pei o le taimi lea sa aofai suega foi ia le U, E ma le 10C. O lou tama, o lana fanau toafa matutua, latou lea sa malosi i le faaooga aua la e malosi lou tama. E oo mai ia matou i le bottom four, ua amata ona vaivai le samala a lou tama. Ou te manatua la, o le sau o lou tama e asi tali i le afiafi o le Aso Toonai, na maua atu ai le tupe e totogi ai lau UE a o ou aoga i Avele. O le mafuaaga lena e pito sili ona ou naunau ina ua foi mai ou uso matutua po o le 3 vaiaso talu ai i Niu Sila, na fia omai e asi tali. O lau tala lea e fai soo, po o outou, ou te vaai au ia ia Tali i aso uma. Aua foi ou te nofo foi i Apia, a o le sau ou te tau mai ia Tali ou te tau ia Pisavale ua faamata. Ma lou loto, e le o le taimi lenei e sola ai le loimatua. Ia pei ona malie i saunoaga, e oo loa atu tatou loto, finagalo o le Atua se sili ese. Ia, ou te iloa se molimau puupuu lena, ae o le a pasi atu i o, o Alofa, sa faaiu ai lava tala a Tali ae le i foi toe 2 aso malaga Tali.